Anom na stall sa talipapa sa barangay Bigaa, Virac, Catanduanes ang natumtum nin kalayo. Alas 11:45 nin banggi ka nakalihis na Lunes, Abril 15. Sigun kay Fire Inspector Jose Lee Jr., an acting municipal fire marshal kan BFP Virac, alas 12:05 nin maagahon kan maipaabot sa indakan Virac PNP an insidente. Alauna 10 nin maagahon kan maideklara ninda ining fire out na. Nadamay man sa insidente, magin an sarong pick-up asin sarong motorsiklo na nakaparada sa nasambit na lugar. Malaki na po, bali nasusunog na po yung mga stall doon na vegetable store, meat store, sari-sari store sa yung tindahan ng isda. Ako din doon sa mga nakakausap namin, pag-gising nila, meron na talagang lumiliyap yung pwesto nung sa ng vegetable store. Doon daw na ganyan, doon nakita na talaga nilang kaanya na nag-aapoy na. Inisyalamente, abuton sa 108,000 pesos ang danyos kan insidente. Dai pa kabali digdi ang mga nasulong bihikulo asin ang mga nadanyaran ng mga produkto. Basado man sa inisyal na investigasyon, interong gibo sa light materials ang mga tindahan kaya marikas na luminakop ang kalayo. Sa mga kababayan natin na may mga talipapa o kahit nasa mga bahay man lang, pinapaalala namin na ng Virac Fire Station na kung kayo gagamit ng mga electrical appliance, lalo na kung matutulog na, hanggat maaari tanggalin sa pagkasasaksak kasi mostly sa sobrang init ngayon, pag na-overload natin yung ating electrical connections, yun ang nagiging sanhi ng sunog. Sa presente, padagos pa ang pigigibong investigasyon kan BIP sa kung ano ang kausa asin total na danyos kan nasabing insidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Polinar.